Ase aya araba, aya twabwate assembly, nabwate bwobe ekiagera morigererie ebinto bionsi barenge kong'accuse, na amachibu nabaa, nabo kwang'onyora na embeo yarenge morero iga tu eh. Abanto omanyete ekero bakoyusi bagotumeka na baria nabuete chikura, ribaga bakoganya 2027, bakarora na omonto oyo agenderere na emepango eye abwate, Oronji Industrial Park, naende emepango abwate, ntocha komoikera. Tiga tomoburukanie, totumie chibesa mbaisanse bagachanga, bakababurukania, igo esegi yarenge between inche na aba MCA. Aba MCA ne chibesa chiaba confused. Bagachia gotumeka na abanto baria bataete magenderero tagenderera, 2027 gegoika onyore ntorakora kende nario baranyare kondusia. Tibamanye inche nonde mpaka 2032. Inche Nyasaye atoe, inche Nyasaye atoe obomoyo, tari bo? Mbuya mono, ase eng'encho tobwate emipango ere gochia motwe, ngoetera tore kebirgo, ngoetera tore kebirgo, tore abana baito twarika aa bagokora induction.